Haba ku irembo, hakaba hera, hakaba n'ahera hahera. Eh? Abo bantu rose, abantu bose bari bemerewe gushikayo. Abantu bari bemerewe kujayo barabahereza. Ahera, ahera, ahera. Eh? Hehe abantu Ahera. batari bemerewe? Abantu bagarukira ku irembo. Kw'irembo. Abantu bagarukira ku irembo bagashikiriza imitwaro yabo, Ni ukuvuga ngo ibibaremereye. ku Mana bari bafite intermédiaire bashikirayo. We ntiwashika direct. Ntiwashika direct. Wari ufite intermédiaire. Ibyaha byawe wabivugira hariya, hariya bakakumviriza, bakabyandika. Urugire ko 10% cyari cyabaye intermédiaire. Oya, ico gihe Babaherezi. Nibo babo. Abo baherezi rero nta kandi kazi bari bakora. Ntibaja mu zindi activités, akazi kabo kari aho nyene. Hanyuma ba bantu baje ngo babatwarire imitwaro imbere y'Imana, bagatanga 10%. Kandi icyo tubamenye, 10% ntiyari amafaranga gusa, ariko muri kino gihe abantu 10% bazi ko ari amafaranga gusa. Jewe iminsi mike maze mu ishengero, sindabona abantu bazana 10% c'ibiharage, c'ibiryo, ariko kera 10% baratanga ivyo bimbuye, bagatanga ku bitungwa. Ariko no munsi abantu bazi ko 10% ari amafaranga. Rero.